Tae mai te wā e huri atu ai tātou ki te wāhanga Ngā Take Ngahau a te Ao Māori e tū takarerewā mai ana a Pere Wihongi ki te arataki i ngā kōrero o tēnei wāhanga whakamīharo. Pere, he ai ki a Tangaroa Piriwhare i te taha koe o ngā wāhine Māori reo roreka e whitu i te rā nei. Āe tika tau Scotty, kia marama hoki He rangatahi te katoa o ngā kōhine rā nō tētahi kiriata kua puta ki ngā āputa whānui o Pukamata. Nō ngā hāora 24 kua tohatohaina tā rātou kiriata e te 900 tāngata, heoi e kore pea e eke pēnei mei kore ake ko tētahi wahine taiea, arā a Ngātapa Black. Nōna tonu tētahi o ngā tino pāparakauta o roto o Tāmaki tonu, arā, ko Black Note. Kua whakawāteahia tana atamira ki te hunga kaiwaiata ahakoa te taumata. Homai te wai ora. Te tāruatanga o Matariki kei ēnei reo waiwaiā. Kia manawa tītī. He reo āwangawanga anō ki te ao kaiwaiata tonu, me te whakapono ehara te ao o te kaiwaiata i te ara pāhekeheke. Ka āhua āwangawanga nā te mea ākene pea kare koe e eke. Mm, āe. Engari, kare au te kī kare koe e taea te eke, ka, ka taea koe ki te eke engari me, he aha nei, me āhua. Me whakapono koe ki a koe anō. E waiatahia ana te rangi ōrite e ngā kaiwaiata maiangi puta noa. Koia i ara ake a Ngātapa Black o Tūhoe i tēnei whare whakangahau e karangahia nei ko Black Note. Hei atamira mō nā kaiwaiata puta noa i te motu, ā, kāre tino rahi nā wāhi pēnei. Tūturu he whare whakatenatena nā runga i ngā whakapono pērā i ō ngā kōhine nei. Two steps forward and two steps back Boy you're driving me so crazy So crazy. Heoi hakoa tēnei te marama whakanui i ngā kaiwaiata o Aotearoa, he ai ki a Black e pērā tonu ana i Black Note, ahakoa te pō, ahakoa te marama. Āe, ia pō, ia pō, ā, ka haramai he tangata ki te tū, ki te waiata, ā, ahakoa, ā, nō nā moutere, ā, ahakoa Māori mai, ahakoa Pākehā mai, ko te mea nui ki te whakaputa, ā, i ngā waiata. Nā tēnei tūmomo wheako anō i tau anō ai ēnei kōhine ki te ao waiata. Nā te mea kāre anō au kia mahi tētahi mea pēnei, he wheako nui rawa, he painga, he rawe ngā āheinga e taea ana te koke whakamua mai, mai i tēnei momo wheako. Kia rata ai rātou ki te tū ki mua i nā kāmera, ana, me te manako nui ka hiahia rātou ki te whai i tērā ara. Ā, nā runga i te tautoko, kua puta ai taua manako ki roto i a rātou, ā, kene pea ka, you know, he pai tērā Mea mōku, me, me kuhu atu au ki roto i te ao waiata. Ēnei amorangi ki mua, mei kore ake ko tēnei hāpai ō ki muri. Tau kē te wahine rā. Hei whakamōhio atu, ka tū aua kōhine a te pō nei ki Black Note hei te ono karaka, ā, horekau he utu. Tuia ki ngā take ngahau, i ngā wiki ki muri i mahi kaupapa au e pā ana ki ngā kōhine, ki ngā konohete waiata kohi moni e whā a Hinewehi Mohi. Kua pahure te tuatahi me te tuarua, heoi anō hei āpōpō tū ai te pō whakangahau kapa haka, ko ētahi o ngā kapa haka ka tū ko Te Whānau Apanui me Te Waka Huia. Hei te Rāhoroi ko te whakangahau mō te hunga e ngākau nui ana ki ngā tino kaiwaiata o te ao Māori. Aua kaupapa katoa ka tū ki te whare tapere o Manukau. Scotty. Kia ora rawa atu koe Pere, pai rawa atu tēnā wāhanga ōu e hoa, tēnā koe.